Yah, ini jualan apa baik bapak udah lakonin ini. Jadi jualan getuk, jualan enye-enye, sampai sekarang ini jualan barbecue. Ngikut-ngikut di YouTube, ngikut-ngikut produk cooking. Sering liat nonton ini, jualan gini nih. Udah sepotong hari, belum ada yang belanja. Kalau punya duit mah emang kemana-mana kan enak. Emang kalau punya duit mah, nih kita puyeng-puyeng gak hilang. Kemana ini? Nah, beneran nih bocah nih. Hei, mana lo? Lihat deh, udah pelantar pelintir beda tadi. Nyampur bocah main orang ada yang mau ajak main. Udah kayak kitiran gua. Ini kita ngopi be yuk. Mana? Aku bagi duit. Lagi banyak duit lo namanya. Oh, udah tenang bae. Kabar Singapura kali ini. Ash, bukan. Calon gue yang kemarin yang orang kota nelpon temen gua. Oh. Gua udah urang. Kira udah Singapura. Kopi-kopi mah gua bayarin. Udah ya, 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 Bang. Jualan juga ogah-ogahan ini. Hati gimana tahu ini? Ada sedihnya, ada senengnya. Anak baba hilang ini, nyetor mana perginya ini? Dapat kabar terakhir sih ngikut-ngikut ondel-ondel. Tapi ada senangnya juga ini. Cucu baba yang dari Korea hari ini nih pulang nih. Tadi udah nelpon sih malam, udah ngebel, katanya pulang nih sore ini nih. Aduh. Ya syukur-syukur sih pulang, jadi baba ada temennya di warung. Jadi tidur juga orang kesepian. Kalau tidur dewek-dewek, buset, udah nyamuk banyak banget. Udah orang Dagang barbecue dia kayak dalang ngono. Pak, Hei, ngopi dong. aduh. Kopi apa lu? Kopi hitam. Kopi hidup lu? Kita mau ngopi, karena anu be, air putih be, air putih. Taruh kopi dikit sama gula. Sama baik kopi itu. Ya udah sama berarti samain. Tunggu situ. Ya udah. Mbak, Hei, si Etor kemana, Mbak? Tahu udah berapa 2 minggu apa ini orang kelihatan-kelihatan. Dapat di konfirmasi tadi. Ini ondel-ondel. Hah? Ikut ondel-ondel. Hilang. Iya. Di bawah ondel-ondel, Pak. Keder. Ngikutin ondel-ondel, hobi banget lah ondel mau ondel-ondel. Orang cariin emang, Mbak. Mana ya? Kalau dia mah cari awang-awangan gua, tapi hati gua lagi seneng banget ini. Mengapa? Seneng mengapa? Wah, Hah? kemarin ngebel. Si Abu. Iya. Si Abu temen sekolah lu pada. Ya. Bening amat ini kopi, aki-aki. Harus bunga banget. Bening amat ini. Kopinya bukan yang di Serpong, bukan yang biasa itu lu. Itu si apa si Abu. Iya, Mengapa? pulang dari Korea. Emang dia di Korea, Pak? Iya, begawe. Oh, pantesan yang di Instagram, Pak. Bagus-bagus Iya. lah dia Iya. fotonya. Gua mau orang liat fotonya, emang bapak metibang jebel doang orang liat itunya fotonya. Di Instagram mah bagus bener emang. Mana mau cewek mulu lagi, Pak. Foto-foto banget. Ganteng banget ya kayak babanya ya, masih muda. Ya orang buang pisan sama Baba mah. Buset. Aduh. Mau pulang dia. Iya, ntar sore nih. Ntar pagi malam ngebel. Bel. Iya. Emang bisa pulang dari sono? Bisa. Naik pesawat. Yang mabur. Iya, Bisa. iya kalau lu naik mobil juga mabok, lu naik pesawat kan. Itu yang mabur. Iya. Siapa yang Boleh oleh kali ya? Yang boleh Boleh enggak? layangan. Hei, boleh oleh kali. Dong-dongan gua rasaan mah. Bujuk buset, Be. Ya orang bawa dong-dongan di sini ya pulang-pulang bawaan apa biar gua nanti gua gambrengin. Emang sono aja usahanya apa, Mbak? Hah? Usahanya apaan? Kerja di mah. Oh, kerja. Kerja. Pabrik sepatu apa? Buset, bisa on di Korea. Aduh. Ih, kerja-kerja apaan? Oh, bapak mah di bang bahasa Inggris bapak nggak orang ngerti. Gede berarti gajinya di sono Gede nih. gede katanya. Aduh, galak amat ini. Terus mana ganggang mulu ini. Orang krotok banyak gitu. Sepi amat, ibu bocah pada kemana? Kalau orang gablek, orang temen, orang setan, orang nemenin pisan. Apa kayak berdatang? Ngapain lu, Wok? Buta mata lu lagi duduk ditanya. Cuman lu? Rumah ini harus nyuci, puyeng banget pala gue ini. Bini mana, Bang? Bini gue pulang kampung, udah pulang-pulang. Belum kamu 2 tahun kapok kali. Udah tau ngomongin bini, pusing banget pala gue ini, gimana ya? Makanya kalau kawin jangan suka cewek pakai obat gitu. Jadi kalau sadar kabur. Lu kalau ngomongin bini, kita kemana sih, puyeng banget pala gue nih. Mancing-mancing ya. Kamu gue buat pala gue nih. Jadi emang lu? Lu jangan tanya orang duit mah. Belum. Apa ya? Tenang, Wok, duit mah. Wah, kita punya duit nih. Tungguin ntar gue kemari dia. Mbak, oh siapa namanya ini? Siap. Mana kali no? Opa, aku pulang. Oh, cucu Baba. Ya, Bu. Iya. Bang, Pak. Tani amat jadi ganteng amat jadi Iya, Baba. Opa. Sini dulu kan. Capek. Capek pergi Ini jalan. kita taruh di mana? Taruh di sini, taruh sini nih. Iya, boleh. Ini siapa ini? Buncen lo, Re, inget Ini sama gua, siapa? Mang. Oh, Ibu, buset deh. Lah, Lah ini teman-teman Tapi lupa ini siapa ya? Bukan ah, kacamata. Lu Lah, beda ini ya. Lu kata Baba lu di Korea. Iya, di Korea. Musim apa? Di sana musim salju. Buset kau buat pakai sirupnya enak banget itu. Mau pulang deh. Saljunya itu. Ya lumer udah dibawa ke sini, Bapak. Oh, Salju. iya. Emang di sini musim apa, Pak? Musim kriaan. Musim kriaan. Iya, kona mulu. Minggu besok udah 4 rumah ini. Nunggu mah bangga ini. Lama di Korea, logat buarannya mah masih ada ini Iya, tadi iya. gitu. Lah kalau gitu lah mukanya beda jauh amat, Lah, Bapak masih muda kayak begini. Gantengnya. Ya. Oh, percaya dong mah. Ya. Bapak mah katanya masih muda nyari beling. Gila. Mau ambil kata Di sono jajan ada lu, Bu? Ya jajan Ih, jajan sama apa lah. emang lu mah? Makannya doang nggak ngerti kalau di sana. Dulu mah Bak lagi masih kecil koreng mulu. Wah, ilah. Iya ini, kalau ngelap ingus nih ke sini nih abu udah pada Itu mah nempel lu, di sini. cucu bapak mau Iya, karena kita masih inget. Jangan ngeliat dulu ya kayak sekarang ya kan. Emang ini siapa, Pak? Si Kuncen. Yang dulu ngebak lu lelepin. Lah, lu inget banget. Bayang waktu itu emaknya dia marahin ke rumah bapak ya. Yang dia mau habis ambekannya dilelepin sama dia. Wah, elah lagi. Udah. Jangan bangkit-bangkit bae udah. Lu jangan bangkit-bangkit. Aduh. Assalamualaikum. Ngapain lu, Bang? Orang jual punya duit kalau minta kan juga. Maaf lu. Woi. Tua, maaf. Ya lu tukang minta-minta. Cium tangan. Orang gue bagi duit lo, duit gue lagi sedang banyak-banyaknya ini. Dari mana ini? Oh, no, biasa, habis ngurusin. Pokoknya banyak dah urusan gue mah. Lu jadi gue mau puyeng dah. Lu punya duit, duit. Lah ada emang lagi pengen ngabisin duit ini gua. Oh, gua kata juga apa punya duit dia mah. Duit mah kepencet bagaimana dia mau nongol. Ya, lu ngerendahin gua, Wok. Lu mau apa emang? Lagu kalau mau ke goblok. Duitku banyak. Lah, Kalau gua puyeng banget ini. Terus? Gua mau ngajak si Bewok mancing sawah. Terus? Duitnya lengkap. Ya gua ada kalau begitu emang pas banget ini. Emang gua lagi pengen buat ngabisin duit ini. Sekarang mau merah untuk ngomong mulu, tua kita mancing aja. Bagaimana? Kemana? Bawa bulakan itu. Ya udah. Mancing mana kayak dalang-alang mancing enak. Ya boleh kalau begitu mah. Ayo. Dulu pancingannya. Mana pancingannya? Pancingan begitu amat, Wok. Lu ini Udah, enggak. penting mancing udah, yuk, yuk. Lu yang ngatur dah itu urusan. Lu ganti celana lu. Gua mau begini deh lah. Bu, ikut gua yuk mendingan yuk. Kemana? Oh, no ke Lebak. Siapa ora? Siapa sih tapi? Ayo. Ngapain tapi kita ke Lebak? Bak, boleh ora nih saya Ya, ajak tapi lu? jangan sore-sore lu, lah kan kasihan ya belum istirahat belum apa. Orang Pulang dari Ora sono. bentaran doang, ke Lebak doang. Pokoknya sore-sore dah. sampai orang sampai maghrib dah. Ya, Sepulang. apa-apa belum istirahat pisan. Iya, Udah, iya. sono. Udah, ayo. Tahu kangen. Ayo ntar bawa yang naro. Ya udah. Ya, Nanti ya, kita ya, dulu ya, kita ya. ketinggalan. Lu harus salin dulu, Bu. Udah, biarin. Gantengan bego lu. Ke Lebak mah. Lu orang umpan kan begini tahu. Bawa sekalian. Jadi nih. Bawa baik. Ya. Kali. Mbak. Mana sih orangnya? Mbak. Beli dong. Ini apa nih? Beli bon cabai satu, Mbak. Bon cabe. Oh ini. Ini Neng. Makasih ya, Mbak. Mbak, ngomongin tadi jalan tiga siapa, Mbak? Yang mana? Yang ganteng. Yang ganteng. Si Komo, Bukan yang ganteng, yang paling ganteng. si Kuncen. Bukan, Mbak, yang paling ganteng. Wah, ini mah cucu baba. Cucu Bapak. Baru pulang dari Korea. Oh, yaudah dah. Oh Makasih iya. ya, Pak. Iya, sama-sama. Duit gua lagi banyak ya nih. Nih, Bu. Ini kata lu. Apa emang itu? Nih tuh. Berakan di Korea mah orang ada orang kira-kira. Kagak ada bang itu mah di sono. Itu kalau berak orang pakai nyiram, Bu. Oh langsung gimana tuh? Oh, kalau yang sekarang mah kali tengah orang ada, Bu. Di tempat lu ngebak dulu. Iya dulu tempat saya ngebak di mana tuh? Lu, kalau kepedot. Ya ilah. Mana kita mancing ini? Tahu tuh si bewok. Lu kan di belah mana? Waktu lu kan saban hari di empang bewok. Lah maling. Main. Udah dah, nggak tahu kan. Iya. Udah ya. Kali itu empang lu. Ayo berdebat dulu. Boleh. Pancing mana? Nih, gua bawain. Empan pas sembarang empan itu. Anjing ribet amat sih, Wok, lu. Bagaimana bukanya nih? Gua bingung. Bisa harus siwak mancing. Itu ngapain, Wak? Orang ngapain, Wak? Empan ini. Lu jadi sial amat lu, Wak. Gue ngempanin. Nih, gua liatin nih, Mbah nih. Gua mancing nih, gua ajarin lu. Ada jampenya mancing. Bagaimana jampenya? Nih, kembang bacang, kembang mangga, alang-alang di buaran, biar gancang, biar gagah. Orang-orang tinggalan, cuy. Wok, lu lihat dong bocah ke sawah main rapi banget dong. Lihat dah. Mana? Ya. Bang, mancing, Bang. Iya. Itu temen lu rapi amat itu. Sawah mapak besan. Kalian, Bang, belajar tomang. Iya bener dah. Ada bocah begitu, Wok, kono lihat apa? Ya, Sawah kuru banget. Ono bocah jarang pakai baju bagus. Kemana aja pakai baju bagus jadinya. Udah, mau, sini nih. Ini layangan lu. Ulungin dulu, itu, Bu. Nggak bisa. Layangan lu. Saya mau main TikTok aja. Ya, lu kan orang admin gue layangan. Nggak bisa. Sini nih, Tuh, mau main layangan. Udah jadi belakang. Ada tanian orang. Banget lu bilang gitu. Lu pala lu. Lu mau lu. Ya. Ini ya, Bang. Ya, di situ dah. Orang nggak bisa main layangan disuruh main layangan, mendingan main TikTok. Konten sore. Sore. Apa ini? Aus. Nih. Ini layangan di mana ini? Orang bisa dimakan apa ya? Oh, buah no buah. Ya. Itu ya, Tanya, tanya. Ayo, Mau mana? Udah, layangannya. petik anuan, petik buah. Petik buah. Gua mah ngajak ke kebun juga. Ya, iyalah, main anjlik-anjlikan di situ lu. Hah. Di tanian orang. Yuk di sini. Nih gua ajar-ajarin nyolong nih biar kalau udah gede udah paham. Dulu. Ono bocah ngapain? Ono bertiga-tiga, Wok? Main layangan tadi on bocah. Main layangan gimana lu? Kayaknya mau nyolong tanian baba. Pohonan orang. Mana? Ono. Set, lah iya noh. Pohonan baba gua noh. Wah, baba lu kok wak, udah acak-acak lu bocah bertiga noh. Samperin wak. Woi. Mau ngapain lu? Makan bawa lu pada ngapa? Oh, enggak bisa nih bocah lu. Udah orang ngejar. Sabu mana? Belok dia tadi ke sono. Ya, bocah. Masih apa lor dia? Gua mah ngeri ketangkep sama dia mau si bewok lu tau dewek pun dia mah. Kalau itu main dicubarin bisa tuh bocah ke sawah. Boh! Ya. Domel ini dong, ntar. Cariin, gua ngeri ngasar doang baru pulang pun dia mah. Lihat deh. Cariin. Coba cari dulu yuk. Ini. Awas, mana ya? Udah jam berapa ini ya? Itu gua belum pulang juga. Mah belum istirahat bisa nih. Belum dari sono Korea. Bocah masih dari jauh nih kayaknya. Gua diajak ke sawah. Malah kotor begini pakaian gua. Boh! Ngapain lu di situ? Lu ninggalin gua. Gua nggak tahu jalan jadi jatuh. Buset. Udah pulang ya, udah sore. Kita domelin gua petoin. Diomelin gimana nih? Ya Allah, pada cipuk gitu. Nih. Salam. Lu aja kemari tuh cucu gua. Pada cipluk begitu. Kalau main pada keringetan. Pertanyaan orang disuruh buah apa tahu tadi namanya? Lu emang begitu. Nih bang, bang ini. Iya. Jalan lagi. Bang. Dan tai. Pada awal-awalnya doang. Punya temen. Pada hijrah lah. Tuh basic kawin pada buru-buru baik. Gua mau gua gondrong-gondrongin. Sampai orang laku gua. Kayak buat begini. Apa besok mau keluar. Ini bingung nih. Bukannya dia anuan ya? Ngeband. Ke Lampung-Lampung. Ini apa? Kayak orang gila ini. Ini mah rasanya lah laki mau dimakan kalau lagi marah-marah bininya pada orang kayak lagi pacaran. Pun gua mah sahabat udah. Huh, alah. Mana katanya prinsip ngeband mana? Akhirnya mah gua gak ada hasil ini. Kerja kagak, ngeband kagak, balik korban duit. Kesel banget dah. Kemana ini gua kalau udah begini? Gua yang beres semuanya pada. Don. Hei, Oi, Paset lu. Kemana bae lu? ya sama gua. Tumben. Jarang kelihatan lu. Oke, kesel banget, Mai. Mau apa sih? Mau gua. Kesel banget gua ini lagi kesel. Mau apa? Pada orang konsisten sama gua. Gua lagi frustasi nih. Dan gua bubar. Temen-temen gua pada katanya prinsip. Jaringan mah udah pada hijrah. Katanya menuju jalan yang lebih benar. Iya sih. Benar kesitunya mah. Lah gua ini bagaimana? Akhirnya mah gua bener ora. Temen-temen gua pada nikah pada dibubarin deh udah begitu Ben. Gua nikah ora, bener ora. Badan lu pada begini. Hah, gua frustasi banget. Dulu daripada di sini dewek-dewek ngedumel bae kata orang mah orang gila be. Sana dulu yuk. Ya udah minum dong, nggak usah lah lo. Ya, gua punya apa nih? Ayo. Mau? Nih. Nah. Udah yuk, udah yuk. Foto-foto ing. Mana? Santai-santai be dulu lu. Baru pulang pan. Dan lu gua haus. Dibayarin orang ngopinya. Ya udah be, iyalah. Gila emang gua. Yuk, yuk. Mengapa diriku lapar melulu? Padahal ku kerja setengah bulan. Disuruh ini, disuruh itu, gaya ku tak mungkin. Ngutang sana, ngutang sini, buat makan tabrakan. Hari apa ini ya? Rebo apa Kemis ini? Kalau Rebo gua masih ada waktu, kalau hari Kamis gua nggak udah besok ini. Kondangan mah udah sedang banyak-banyak, udah 4 rumah. 4 rumah ini malam minggu doang 4 rumah, duitnya belum nemu pisan ini. Banyak pusing ini, kondangan juga, rombongan juga, semuanya lagi lah hidup. Lu HP bae diputekin. Iya, hilang apa sih, Pak? Ambil air lo, gua berarti caukan air itu kopi. Di mana ambilnya? Oh, di rumah lah. HP Ganggu orang bae dikutekin. Bukan bantuin bapak, lu jadi jualan. Embernya di mana? Oh, di rumah. Ya Allah, alur bocah. Banyak banget tuh. Di rambutan mah bukan lah. Hah. Gue udah jadi lari ini. Lah, ini taruh mana nih? Kalau ke situ tuh. Gua perhati itu loh. Cuci gelas, sokin air tuh. Ya, taruh situ dah. Udah, mau main dulu ya. Udah, jangan sore-sore lu pulang dulu. Assalamualaikum. Salam. Lo. Pak. Ya. Kopi. Kopi. Gua. Oke. Itu ngomong-ngomong siapa tuh bocahnya? Mana? Itu. Ah, itu mah si Adun. Bocah sini juga, men. Lah, awak pada digambarin begitu. Oh, bocah bang, apa jangan suka dibawa-bawa kemari lah. Oh, ada badem bocah sini, biasa main. Oh, itu lah bocah kalau kelihatan muka jepit banget. Dia bocah sini. Cuman mainnya keluar dan malah jadi anak band. Jadi anak band, main keluar. Bapak gua jarang main itu dia. Emang lu siapa, Tong? Kalau orang kenalin saya, Pak. Saya jadi jangkau subur. Subur Ubung, yang tukang buah. Iya, Pak. Buset, jadi begitu loh. Kalau lu masih hidup mah, buset, udah dibeletik lu sama kong lu. Kong lu Cuma, berisik gua. dia bagian cuma anak band. Udah gua bikin kopi dulu lah. Hey, Zun. Lama sih, Pak? Tuh, kopi tuh. Iya, Pak. Pak, kira-kira ada kerjaan apa, Pak? Nah, bener tuh, Pak. Bagi di kerjaan. Yang punya uban kayak tuh. Ah, Apa ya, apa? Oh, kan udah serem begini tuh nyapu uban. Kerjaan mah banyak. Yang penting mah rajin. Tuh. Lu maki-maki Indomar ke sono. Nah, bener tuh Dun. Bener, bener kata bapak. Pada lu nggak ngapa-ngapain, lu lagi bingung di rumah. Dan parkir baik di Indomar. Tak gua temenin lah. Ada yang ngomelin orang ntar, Pak. Tenang. Tanggung jawab bapak kalau ada yang ngapa-ngapain lu. Bener. Iya. Udah mau Kalau gitu mendingan saya kesan dulu ya, Pak. Yaudah. Saya siang ini bocah, jadi luntang Saya lantung. nih kopi. Gara-gara pergaulan bebas. Ya, Pak. Ini nitip sini nih. Iya. Assalamualaikum, Pak. Ntar saya balik lagi. Biasa, nyantem mingguan. Boleh. Berapa? Orang juara parap aja nggak datang-datang nih. Ora. Ya, Minum sekalian nih. Udah, jangan, jangan. Ada. Ah, sudah. Ya, ya, Bang. Makasih nih. Masih bagus. Bang. Biasa mingguan. Bro. Bang ya. Pokoknya nih, duit jangan lu habisin semua, jangan lu kasihin semua sama dia. Pokoknya lu mah tenang, ini mah udah urusan gua. Kalau kita yang pacaran gua, kita makan apa? Pokoknya 40-60. Jadi, ya. Pokoknya jangan mau kita dibegoin mulu berdua. Kali-kali dia kita tipu. Tenang udah. Mana-mana aja. Tangan boek begini. Dagang begini-gini baik ini. Usia makin tua. Dagangan belum ada yang jejak ini. Bingung zaman sekarang mah, mau usaha apa ini? Oh, dulu zaman dulu mah jualan kopi begini, orang pada ngopi, yang masang pakong, yang nyalo, walaupun bayarnya nanti kalau udah gol. Sekarang mah. Pusing dah. Usaha apa ini? Ngapa sih, Bas? Saya ngeliatin ngedumel-dumel aja sambil garuk-garuk kepala. Hitong warung sepi banget ini. Tahu bagaimana nasibnya. Yang datang juga masih bisa kehitung. Paling si Kucen, si Komo, itu pun bayarnya sesuai wayahnya. Ya bagaimana ya, Pak? Bapak mah kan warung begini baik dari dulu. Orang dulu pada ngopi di sini emang kerjanya di kampung semua. Sekarang mah orang pada kerja di luar, ya sepi. Lah iya ya. Aku mau garapan-garapan sekarang udah jadi kompleks semua ini. Nah, mending dagang yang laku wae, Pak. Jualan apaan, Tong? Jualan es, es Korea laku banget, apalagi pas lagi panas begini. Udah gua ngikutin baik lah. Terserah. Sayang-sayang ini warung. Iya, Bikin juga baru geser patok. Daripada sepi begini, udah modal mah gak usah dipikirin. Biar aku yang belanjain ya. Udah, sono udah. Ya. Hati-hati lah. Udah. Emang mamang beneran. Apa? Anterin ke agen. Oh, ya udah. Udah yuk. Ah, mana nih bocah? Bu. Bukan lu. Mau kaget. Kaget. Ya. Buset. Enak banget orang-orang mah. Lagi pada susah bikin segala pakai kagen. Gua montong-montong kagen bakal ngopi bega susah udah ini. Aduh, kamu pakai mana yang dicariinnya? Aduh. Diajakin ngopi juga. Gua takut ke rumah Batoing, takut disemprot sama dia. Pak. Lah, ini nih bocahnya yang malah nyubarin cucu gua. Lah, Udah cucu gua baru pulang dari Korea, jago sampai gua jago cipluk begitu. Bukan saya, Pak, si Komo no yang nyebarin. Saya mau cuma ngikut-ngikut. Emang lu berdua samanya yang bengal lu. Lah bukan si Komo, saya mah kenapa kata si Komo? Kalau kata si Komo nyubar ya nyubar. Kalau Bapak orang percaya mah no, tanya si Komo no. Si Komo yang ngajar-ngajarin bukan saya. Entar dah gua tanya, emang lu berdua sama bengalnya lu? Lagian Gua. lah Bapak kemarin orang saya pengen datang ngopi sih paling pakai ngomel-ngomel. Sama kemarin kita pengen ngopi. Lu soal duduk, ntar gua bikin kopi. Iyalah, orang saya pengen ngopi kemarin diomelin. Hati-hati orang pengen datang ngopi tapi diomelin. Orang galak banget. Lagi dapet apa Ki? Pakai ngomel-ngomel. Lah tunggu saya dari sono pengen kemarin juga pengen enjoy. Ah, pengen ngopi nih buat ngilangin puyeng. Ya, ke sini nih malah digadag, domelin. Yang salah siapa? Emang cucunya dari kecil bangor, suka mainnya ke sawah. Ke saya domelin. Kek, buruan lah ngajak kopinya. Mampus lu, sekarang gantian lu gomelin. Ah, elah. Motor atu-atu ini galau make rusak. Pergi pulang kerja jadi ngecer begini nih. Itu lagi tukang bengkel. Kerjaannya lama banget. Duit mah udah habis gede. Dulu, Bang, berhenti, Bang, berhenti, Bang. Eh. Bang mana, Boy? Gua botoin katanya. Bawa toing. Ayo bareng sama gua, tigain yuk. Bang, enggak mau apa tigain ya? Aduh, apa apa Ayo, Bang? ayo, buruan. Aku naik beda, bodo amat. Lo kan orang kuat ini. Ya udah. Motor, tinggal dikit lagi. Bener lah. Jalan. Ah, rokok sampai ketinggalan lagi kan. Lah, Bak, no. Lihat no, emang si Komo no yang ngajakin Bangor si Abu. No, lihat no, galan naik motor pakai ditigain no. Iya ya, ono. Udah cucu gua diajak bangor. Lah, Tigain lah iya. Tuh. Omelin no, galah saya domelin. Tuh, Bak, lihat Bak tuh. Tuh. Lah iya itu lah. Lah iya lihat yang mentakan ngajak Bangor Eh. siapa emang? Cucu gua diajak bengal ya. Idih, orang ketemu di jalan Tadi sih. ketemu di jalan, Abu ajak mari be. Tuh kan. Ngomong-ngomel wae. Yaudah. Sini. Gua beres be ini. Yang ngikutin bocah bengal. Ngopi. Cucu be kedua. Ah, gantung dagang apa lagi tuh? Dagangnya orang konsisten pisan. Ntar dagang es, ntar ngesol, kayak orang yang ngontrak di Poncol. Lu tau kan? Set itu. Lu tahu ya kan? Itu mah bukannya orang konsisten. Maksudnya Itu memang tukangnya kembar, adik abang. kembar. Iya. Iya yang ini. Kemarin gua ngeliat dia dagang cendol. Lah kemarinnya gua ngeliat lah ngesol padu. Itu mah adik abang, lihat deh bego amat Adik sih. abang. Iya. Gua kira dia dagang itu. Gua kira laki-laki emang mirip dia. Ya, emang dagangnya apa juga mau didagangin. Apa sih? Ntar dagang kemarin tuh, lu inget ora yang dia dagang katanya yang jagung digarang. Ya kan pakai sosis. Iya, Iya kan? Dagang barbeque. Iya katanya laki-laki dagang barbeque. Ya, mana siapa yang mau beli aki-aki mana doyan barbeque? Ya kan lidahnya orang cocok. Sekarang dagang apa nono kira-kira dia? Kalau gue lihatnya mah kayaknya mah es tuh dia. Nih. Oh, jeg dagangnya. Pak, kopi. Nah itu be atuh kedua. Bu, buset orang ngopi. Berdua disuruh dewek. Ya udah bagi lah, bagi lah. Moy, Gua mesti Moy. Oi. Itu ngomong-ngomong cucunya Kang Subur jadi parkir. Terus. Beli apa, Neng? Ya. juga emang apa kata Bapak Toing. Kerja mah yang penting rajin. Ada hasilnya nih. Alhamdulillah. Hah, mana si Komo ini? Katanya mau nyusul kemari. Bocah belum ada yang datang, katanya mau gantian parkir. Mbak, pulang ya. Jemput anak saya. Iya, Pak. Perut gue udah lapar ini. Ya bagaimana lo mau lapar? Udah dari tadi pesen kopi atuh berdua. Lah iya kopi punya banyak si Komo, Pak. Lah, kan lucu. Lah kopi dari mana? Lah kopi di sini. Ngarepin lu doang bayar. Kalau begini beda-beda nih. Harusnya. Ini. Gimana? Tanggung kopi suyupan lagi. Sial banget lu ya, nipu laki-laki bae lu, utang lu udah sebuku juga lu. Rumah ini gua. Mana si Komo ya? Gua telepon mau tau gimana? Ya, gua dulu. Tapi amat ini. Kalau kemana? Pada kemana ini? Mana si Komo katanya mau nemenin gua parkir. Gua mau pulang bingung malu. Penjamin belum terkenal pisan. Apa gua tidur di sini bae ya? Punya penjagain warung Bapak Toing. Tempatnya. Gua tidur di sini bae dah. Bodo amat ah. Ngomel-ngomel tuh laki-laki. Sini, tidur sini udah gua. Nah, ini nemenin gua. Yam, yam. Kamu doang, nemenin gua. Pokoknya doain gua bayar, biar banyak rezekinya. Nanti kalau gua jadi orang gedean mah, gua bikin kandang lo. Bukan kayak kandang Barbie. Doain gua ya, yam, yam, yam. Doain. Mau tidur lah. Mandi lagi, ada air nih. Gimana gue? Mandi di situ gue. Ya. Toilet, toilet. Lah, air gua mana ini? Perasaan gua udah taruh dah. Udah gua bawa. Eh, lo. Bener-bener lo. Segala mandi di situ. Mana pakai gua lagi? Lah, bukan ini air tadangan hujan, Mbak? Tadangan biji mata lo. Oh, mandi di sumur. Kalian gantiin air gua tuh. Oh, boleh, mandi di sumur. Jangan panjang-panjang tangan aja lo. Wah, orang kita mah udah nanya doang begundal. Hati lo baik. Bikin saya kopi. Ya. Atuh, biar sentuhan. Ya ilaha illallah, bekasannya bukan dirapihin. Emang gara-gara si Komo nih. Gua coba nggak diajak-ajak kemarin nih. Nih, gua nih, taruh mana? Taruh besok, no, no, situ, ya, situ. Kopi udah jadi belum? Baru gua aduk nih. Ya, elah, naruh sini. Orang jalan baik. Tuh. Nah, ini baru kopi. Kopiku kental, musikku keras, kopi cuci muka. Wis, wis, wis. Lah, kopi bukan diuyup buat cuci muka lo. Hah, gila, Mbak. Biasa kita, biasa di sono. Jadi keren-keren. Tuh, elah. Lah itu ngomong-ngomong lu semalam emang apa tidur sini bukan tidur di rumah lo? Ah, saya masih malu, Mbak, pulang ke rumah. Soalnya kita udah pernah ngomong dulu sama keluarga. Lah emang apa? Kalau belum terkenal jadi anak band, saya kagak mau pulang. Lah orang tuamu udah lupa kali mah. Orang tua mah asal anak pulang juga udah seneng banget. Lah iya benar situnya, Pak. Ya bagaimana ya, Pak? Ya Bapak cuma bisa bilang ngomongin doang. Gitu. Itu mah terserah lu. Iya, Pak. Mbak, ngomong-ngomong, kalau saya tiap malam tidur di sini boleh kagak? Tidur di sini? Boleh. Daripada lu tidur di mana-mana. Ya kalau di sini hitung-hitung jagain warung gua. Yang bener nih, Pak nih. Ya udah tidur di situ. Kalau tiap malam mah. Oke, kalau begitu mah. Kita mau berangkat marki dulu ya. Duitnya kumpulin, jangan buat poya-poya bae lo. Ah. Ya, yang namanya duit, Pak, anak muda. Tapi di sini mah ntar, tenang. Saya bakal kumpulin duitnya. Udah siang bener nih. Ntar parkiran orang jagain. Saya parkir dulu ya, Pak. Ya, hati-hati ya. Ya. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Salam. Aduh. Oh, sari-sari ya lo. Kesini. Ini saya lagi libur pegawai, bingung saya mau ngapa-ngapain di rumah. Nggak enak libur begawe mah. Pak, itu tuh Pak tuh. Apa? Kejakan saya es Korea itu tuh yang warna kuning tuh. Yang mana? Itu tuh yang kuning tuh yang ada gambar duriannya. Yang ini? Ya. Oh ini. Ya. Ntar gua kerjakan. Bisa. Suara ondel-ondel di mana tuh, Pak? Itu, dengar di kuping itu dengarannya. Iya, di kuping mah, saya kan dengerin kuping. Ah, lu di hidung. Bukan denger di hidung. Tuh, Kan begini Pak, lah, panas. itu es Korea kan itu. Lu pesan. Bukan begini es Korea mah di mana-mana gak. Ini namanya es mah, pakai es. Ah, so tau lo. Lah, gua bilang siapa begitu? Lah, gua dia dulu pernah ke sono ke Korea. Bukan begini. Bapak kan orang tahu saya. Saya begini-begini gak Pak, kerjaan saya emang ngerti tentang masakan, tentang minuman. Ya, aku bilangnya begini, Korea, lu pasar tinggal juga cater belum pernah ke Korea. Ya dah, iya begini dah nih, es Korea tuh. Iya begitu, panas. Emang gua bilangnya gitu. Ngomong-ngomong, si Adun, cucu tukang bubur, semalam tidur sini. Tidur di sini. Iya. Mau cucian, air cucian piring mau dipakai buat dia mandi. Cuci piring dipakai. Iya, apa gua mah. PA amat bocah ya. Sekarang bocahnya di mana? No, parkir. Ya udah dah, kalau begitu mah saya nemenin dia dah. Saya juga saya udah janji aja nih kalau misalkan dia parkir di Indomar, saya temenin. Nah, kebenaran banget ini. Saya lagi pre kerja, saya temenin dah ya. Lah itu es lo. Siapa yang minum durian panas? Lah. Bapak minum dewek. Lah tekor atuh gua. Jajalin buatan bapak enak apa ora? Ya iya ya, es Korea yang begini. Es Koreanya yang ora enak apa lidah guanya ya? Air apa ini? Tak apa apa ya? Dasar gini gua. Beneran enak mau datang. Mana ini jatah gua yang kemarin? Gila. Pantat gua belum nyampe ke balai, duit balai ngomongnya. Mana jatah gua sih? Tuh bagian lo. Oh, Buset, apa ini goceng? lah emang sisa tinggal Amat, segitu. lo kemarin kan banyak banget dapatnya wok. Lo kan gua dibagi goceng ini. Lah emang sisa no tua no paling banyak mah. Lu gua bae lu mau melin. Lu ora gua mah. Lebih di bulan-bulan anak gua pengen jajan goceng murah cukup pisan gua. Ayo bodo amat tanya dewek sudah lah. Kalau gua bae lu salah-salahin. Tai banget lu lah. Bodo amat. Di mau tahu kan no, duit mau gua pakai mancing seperti jama. Gua kira mah duit gua nipu tembok manjang. Bukannya manjang hancur bisa. Bodo amat. Udah habis ini, bikin kita apa juga. Ambil aja, Bang. Terus. Terus. Wah, Moy, Moy. Gimana? Ya, lumayan lah, Moy. Udah bisa nabung. Mantap. Kopi-kopi es. Lu tenang, udah slow. Aduh. Tadi kata Bapak Toing, lu tidur di sono ya? Iya. Mana ibu benahnya gua pakai mandi. Lu PA itu boleh itu sama dia. Boleh. Kasihan kali dia sama gua. Tumben banget biasanya aki-aki ngegas baik. Gua, dia kasihan sama gua, harus pulang dulu kan gua, kalau belum sukses. Kata dia, hitung-hitung jaga warung. Ini Yang bener itu aki-aki. Ya namanya juga aki-aki. Jadi udah boleh lu? Udah boleh. Udah minta izin? Udah minta izin gua bilangin, Mbak, tolong saya tidur di sini ya tiap malam. Boleh kata dia. Iya, bagus dah kalau begitu mah daripada lu bingung kan tidur di mana. Iya. Tumben itu hati-hati. Kasihan temen gua ya. Ke depan lu dah, ke parkiran. Udah. Kalau mau ngopi pesen be. Siap. Lo. Katanya orang punya duit baik lo. Gila lah ada di Indomaret ini lo. Gua mau kesini, di gua numpang adem, Moy. Numpang adem di sini. Numpang adem no, di sumur. Emang gua lele sumur, yang gede pala doang, kayak bocah kurang jajan. Tapi ngomong-ngomong panas juga ini ngelekem. Makan es Pak yuk, jajan jajalin. Ya kan kata dagang es Korea. Wah, jangan. Gua udah dari sono. Ah, gua kesegen minumnya. Takut. Jangan dah. Takut. Nih. Woi, sini. Ya, siap. Ah. Nih, kalau ke Baba Toing mah, mesen kopi bae udah aman kita. Si Adun ini makanya gua di sini yang nemenin dia parkir. Si Adun yang bocah balor. Iya. Jangan dah pokoknya jangan minum es Korea dah. Jangan dah. Apa? Parkir bang. Malam parkir sini lo. Pengurusan lo. Oh, kawasan gua nih, lu kok belum parkir ngomong dulu sama gua. Kalau warga bayar mah jangan bayar bang, yang pelotot-pelotot. Udah besok jangan mau ke parkir sini lagi lo. Awas ke parkir sini lagi lo. Bilangin nih nyolot lo. Ya udah jangan pelotot-pelotot bang. Besok malah nggak. Tahu no orang. Agak mau bayar parkir mah pelotot-pelotot. Udah habisin besok gua kalau parkir. Apa sih? Tahu. Udah, biarin. Udah, slow aja, slow. Udah, slow. Udah, gua parkir dulu ya. Jangan diambil lagi bang, yang bocah. Ya. Mengapa lu, Cen? Muka lu ditekuk 9 begitu? Ya elah, Mbak. Jadi orang apa lah jadi jujur amat sih? Ya, namanya hidup Cen kadang-kadang keblaksak, ya. Kadang-kadang ya blaksak banget gitu. Jadi kan kena senang saya. Selagi kita masih hidup mah udah orang bakal ketemu senangnya, Cen. Ya, Mbak, tapi kalau saya lihat orang ya di TV-TV bisa senang-senang banget, Mbak. Bisa punya duit banyak, punya bini bisa 4. Saya juga kan pengen, Mbak, kayak orang-orang begitu, hidup senang, beban nggak cukup, makan apalagi emang enak-enak, ya kan? Itu cuma dilihat orang doang, Cen. Coba kalau kita tukeran dah, dia juga puyeng. Tapi kalau lihat-lihat nih, Mbak, orang-orang yang di TV nih, Mbak, gaweannya cuman warawiri, mundar-mandir, ketawa ketiwi doang, Mbak, bisa jadi duit. Lah saya, Mbak, kerja udah ngikutin yang mandor ono, mandor ini, ya boro-boro buat ngidupin saya, nyenangin anak bini, buat madang wega udah susah. Ya, itu mah tanggung jawab lu, Cen, sebagai kepala keluarga. Ya mau gimana lagi? Kalau bisa mah lu nanya-nanya sama temen lu kalau sono sini. Nanya kerjaan, jangan tiap hari ke saban hari ke warung baik ngutang mulu, gua bosen. Gila, Ba, baru juga berapa duit utang saya udah ditagih-tagih mulu, cuma utang kopi doang kan segelas, Ba, sama gorengan dua kemarin. Ya kalau harus dihitung-hitung bisa bangkrut gua. Ntar saya bayar kalau sudah gajian. Gua cuma utang segitu doang juga ditagihin mulu. Baru juga utang 6.000, udah ditagihin lagi banyak kaki. Nyari apa lu, Tong? Orang Assalamualaikum. Wah. Wah. Assalamualaikum. Ada perlu apa lo kemarin? Ya, sama ada urusan ini dikit. Ada yang pengen saya omongin. Ya elah goblok banget lo. Kesini bisa lewat dari sini, Bang. Jujur sih, ah, orang mau ngomong kayak. Nah, udah. Masuk. Ngopi gelasnya ini kan ya? Iya tuh situ, situ be dewek. Terserah lu dah. Ngomong-ngomong udah rapi apa tuh mau kemana lu? Ini mau habis ngopi, mau ketemu sama teman. Mau kemana? Tahu, katanya mau mana nongkrong. Gabung ngopinya di depan rumah ya? Ya, di rumah be lo. Ngopinya ada potongan uli kan? Mana? Di rumah. Woi. Woi. Malu mau Ke bengkel gua. Lu kemana itu? Mana lagi gua ke parkiran? Parkiran Indomart. Parkiran Indomart mah. Parkiran mana lagi gua? Itu ntar kalau si bewok datang lu. Duduk situ lu. Aduh. Aduh. Lu mau ngapa itu, Wok? Begitu. Nonton pakai segala minta minum lu, Wok. Gua malas buat ngambil air dalam. Ya ilah di bang air. Pelit amat Ya, sekarang gini dah, nggak usah banyak minta air segala apa lu. Basa-basi begitu. Maksud lu apa datang kemari? Jadi begini, Wak, saya mau ngasih tahu nih. Ada yang parkir di Indomaret. Terus? Bagaimana? Urusan begitu emang orang mampu buat ngurusin bocah parkir doang di Indomaret? Bukannya saya orang mampu, maksudnya ya. Ya kasih pun kudu izin dulu penam situ. Ya lo kan saya sandang sonong Nggak usah deh. pakai izin-izin gitu, Wok. Semua Indomaret itu tanggung jawab gua daerah sini mah. Gua yang megang wilayah situ kan. Terus bagaimana? Emang udah orang mampu itu ngurusin bocah begitu parkir doang? Ya bukannya saya maksudnya orang mampu. Saya mau ngurusin bini situ kan saya mampu. Gua sekarang biada lo kalau ngomong. Dan emosi maksudnya. Saya Bikin gua emosi lama-lama Saya mau kalau sama gitu. saya muda. Ya urusan sama saya muda saya. Nah, cocok urusan sama saya sama lo. Ah, bagian urusan orang duit itu, Be. Orang mau ngurusin. Terus saya balik ah. Assalamualaikum. Di setoran mingguan mana lo? Belum diambil ini gua. Belum terima. Parah banget bocah. Jalan bocah begitu aja lo, harus bisa ngurusin lo. Gua kudu bogo juga. Parah lo jadi anak buah lo. Besok gua pecat lo. Mungkin apaan lo? Nungguin mandor, Pak, saya. Di telepon mandor nih, kagak di telepon-telepon. Tidak, kalau nungguin lama mah, emang lu harus punya temen lagi apa? Ya ada, Pak, temen mah. Diminta sama dia. Ya kan Bapak tahu sendiri sekarang mah kerja, Pak, kudu punya jasa. Minimal SMA, punya keahlian. Nah, saya kan nggak punya keahlian apa-apa, Pak. Cuma jadi tukang. Paling bisa masang keramik. Chen. Halo. Moy, di warung Bapak Toing, Moy. Lah itu loh, akur banget berdua. Iya, gua lagi ngopi, Moy. Di rumah puyeng adanya. Bini ngerong-ngerong mulu. Moy, lu bisa belak nongol di situ, Moy lo. Ayolah, ya, hati-hati nih, Ki. Ini namanya hologram, apa? Hologram nih, Ki. Hologram, belajar ilmu di mana lo? Udah, Moy, kalau laki-laki lu timpalin. Moy, mau gue suduhin kopi orang Moy lo? Ya, gimana yang lu putih sih ini, Ki? Deh, pun saya kurang di sini nih adanya. Chen. Iya, Moy. Hei, lu bantuin gua nih kemarin nih, ada kerjaan nih kalau lu. Hah, yang bener lu, Moy. Iya, lu datang baik bengkel ya, gua tungguin. Bener lu, serius nih. Emang gua lagi Iya. butuh kerjaan. Iya. Yaudah, Moy, gua ke situ ya. Pelit amat lo sama pulsa, Chen lo. Yaudah, udah, Ki lah. Lu itu ngomong-ngomong si Komo belajar ilmu di mana? Saya mau nemuin temen dulu ya di mall. Sama siapa lu? Sendiri lah. Sekarang udah kagak boleh rame-rame ke mall. Lu mau ke mall gua, kan orang boleh rame-rame gua di mall. Udah harus kunci jangan Kalau timbalin. kagak kenal mah kagak ngapa Cen. Udah, Udah, Pak, saya jangan pamit ya. timbalin, jangan timbalin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, lah, Mau babak. nanya itu serius. Si Komo belajar ilmu di mana itu? Ilmu kilogram. Kilogram, hologram, Mbak, hologram. Ingat gua masih muda begitu mah. Ilmu hologram, makanya Baba lidahnya keluar jimat dikerok biar ngerti ngomong hologram. Mbak, saya mau pamit ya, ngeliat kerjaan dulu masih Momoy. Doain saya nih biar diterima. Jangan lupa. Kalau itu mah bayar utang tuh. Lah iya Bang, ntar saya bayar kalau saya diterima kerjaan. Ya. Assalamualaikum. Nah, nih, Waalaikumsalam. Lu kebetulan banget lu emang aja gua tunggu-tunggu. Iya emang kok saya keliling juga ini bagaimana motor saya? Ya lu mau bagaimana? Lu mau bawa? Hah? Iya kok iya. Kerja ngecer mulu ini. Lalu lu motor lu gimana? Harus gua punya duit lu. Ya, makanya jadi itu kok makanya biar ada motor ini. Saya biar agak ngecer gitu. Ini udah rapi belum? Ya belum lah. Lu kagak bayar gua gimana ini motor mau rapi ya? Lah kan kemarin udah kok. Ya kurang lah lu ngasih duit 300.000 motor mau bener-bener begini. Saya mau lagi gaji lagi pada dipotongin baik kok gitu. Nah terus? Ya gaji lagi dipotongin jadi saya lagi nggak punya duit. Ya elah lu gaji dipotong-potong itu cuma bukan urusan gua nggak mau tahu itu. Kalau lu nggak punya duit jangan lu beli barang motor ini. Ayo kesini gua mau beli di bengkel gua bayar lah. Yaudah saya bawa ya kok. Ya, bawa aja sana. Nah, udah lah. Ya udah lah, lu bawa lah tuh motor lah. Libet-libetin bengkel gua doang ah. Ngasih duit 300.000 pengen bener tuh motor. Beres kok. Gimana urusannya nih kalau gue di sini bae mah? Bagaimana bisa mau dapet duit sampai sendal-sendal gue orang mau beli patu pada jebol begini? Deh. Yah, lah, anak muak datang asal gue di mari gak. Ngapain sih lu gue di mari? Gila lu masih marah bae lu. Nggak aneh sih lah, gue males banget urusan sama lu, mau resmi juga. Aduh. Ngapain lu ceritanya ini? Gua udah anu mu, ada perlu. Lu ngapa? Gua ada bisnis bagus dah. Bisnis orang sih enggak, dari kemarin gas kan 60, 40, lah gue dapetin goceng. Enggak, ini mau ketua jadinya kagak mau ikut campur. Tadi gua udah rumah ketua gua. Urusan apa tuh kira-kira? Kemarin. Tar dulu dah. Itu tangan lu mau ngapa dah? Gua lihat dah. Udah berantem gua sama bini gua. Ya, kemarin lu ngeledekin gua. Makanya wah kalau punya bini mah jangan sampai mabok obat. Begitu tuh kalau udah sadarnya tangan dicakar-cakar masih mending lu. Bini lu orang pulang lah gua mau pulang, orang pulang orang balik-balik lagi noh. Mending ngaut 3 hari pulang-pulang gua nyuci dewek madang dewek. Makanya tuh pakai segala ngeledekin gua lu. Udah, jangan berdomongin ini masalah parkiran bagaimana? Parkiran mana? Nih, di Indomaret, kemarin gua motor bocah baru parkir di sono. Terus? Ya, gua kenal, masuk ini. Ketua kagak tahu. Terus sekarang gua seberapa gedenya sih duit parkir di Indomaret masih segala diributin. Buset, itu parkiran rame itu, Bo. Ah, tahu dari mana sih lu? Buset, ya ilah ada sedang gue cuma makanya rame kali di dalam ya. Oh, emang bener rame, Bo. Jadi terus bagaimana nih rencana lu? Maksud gue nih, kita ke sono nih. Terus? Kita takut-takutin betul boceng parkir, kita minta jatah. Terus urusan sama ketua bagaimana? Itu mau kita menau, itu mau bekal kita be. Berarti ini urusan kita berdua. Iya tenang, 40-60. Serius nih 40-60, jangan gua dapat goceng lagi. 40-60 Yaudah, kalau begitu jadi kita berangkat dah samperin bocahnya yuk. Oke. Mundur dulu. Kira-kira siapa yang parkir di sana ya? Jadi penasaran gua. Paranin ah. Gas, Bang. Terus. Gara-gara jalan kemana nih? Jadi ada yang mana yang bayar. Benar juga apa kata Bapak Toib. Aduh, penting kerja bae dulu. Bang, Gak usah jadi lu yang parkir di sini, Don. Gua kira siapa? Malu saya bilang-bilang mama. Ya elah, kayak sama siapa bae lu. Kayak malu. Ya elah, Mang. Udah madang lo? Belum. Belum. Madang udah sama gue yuk. Bayarin ya. Oke, Mang. Makan kita, Mang. Makan kita. Kelamaan. Kemana ini kagak ada yang bocah parkir pas muka ini. Kemarin ada, kemarin. Ah, lu masih Takut kali dia sama gua. Gara-gara lu nih 200.000 gua ada jadi hilang kan ini. Orang menggang ngikutin lu mah. Kemana tuh? Udah, anterin gua balik lah. Lu marah mulu, ambek lu berdua kayak bini gua. Ah, harus menggang urusan lo. Balik, balik. Nah, gini Chen, kalau dikasih kerjaan yang serius ngerjainnya. Ya, gua udah serius banget ini dikerjainnya sama lu. Emang sial haram jadah lu. Ngomong-ngomong, gua udah dorong-dorong begini, dibayar nih sama lu. Udah, semangat, ilah lu. Udah didorong terus. Siap, Mang. Kalau ada apa-apa, lu bilang gua aja. Ini kawasan gua semua. Ya. Siap, Mang. Hati-hati, Mang. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak, kerjakan saya kopi dah. Kopi hitam. Ya, mau pergi kerja ini ngantuk banget nih. Kopi dulu kali. Ya, kopi hitam ya. Itu si Kunjen jadi kerja sama lo? Ah, boro-boro ngurusin kerjaan si Kuncen, Mbak. Orang kita berdua di kerjain kopeng. Dorong-dorong motor saya berdua dia. Manahan agi malam itu motor saya kutik-kutik sampai pagi. Orang hidup-hidup lagi. Ya, gagal lagi bes Kunjen bayar utang. Tuh, kopi lu tuh. Ini, Pak. Saya minum. Waalaikumsalam. Ini apa, Neng? Bang lagi sarapan apa, Bang? Ya, orang nitip. Itu juga tinggal dikit doang. Lu sarapan apa ya, Bang? Teh manis beneng. Orang dulu mah minum teh manis juga kuat sampai potong hari. Ya udah coba deh, Bang. Itu kenapa, Pak? Woi, mengap lo? Tahu ini, Pak. Tuh. Ini teh manis ya. Makasih ya, Bang. Lu mau ngapa, Moy? Tahu ini tuh. Kopi. Tahu-tahu nyuci muka baik. Ya ada juga kemarin kayak begitu. Lu kopi bukan pada minum, pada gua cuci muka. Untung gua keprak orang kayak lu pada gejah begitu. Ini. Mbak, ini tadi saya belum bayar. Iya. Jujur amat, Neng. Bapak juga lupa ini. Bagaimana ini saya? Mandi, mau mandi ya? Gila, sono mandi. Biasa ini ada mau kerja lagi. Emang urup amat kerja begitu. Lu masih parkir Indomaret? Bukan urusan lo. Lu orang kenal gua lu. Emang lu siapa? Nih, lu kenalin ke gua. Belok jago merah. Lu kalau mau parkir 40-60 lu sama gua. Awas. Goblok. Dasar preman bengok. Dia kagak tahu kali kalau si jago merah sama api kebakaran. Kenalin nih gua. Adun Blangbir. Padam lo. Orang udah punya sepatu baru lumayan ini gak. Tanggal tua nih. Udah pasti nih ketua ada di rumah bini tua. Soalnya bini muda mah kan sayang kalau lagi pas lebah punya duit doang. Kalau tanggal tua udah pasti balik ke rumah bini tua nih dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, bener kan prediksi gua? Udah banyak contohnya soalnya ini yang begini mah. Pak. Tahu bae lu gua di sini. Lah wah, yang apa begini mah. Udah pasti kalau lagi tanggal tua begini balik kemari. Jadi omong lu. Lagi lemah amat sih, Wak, lu. Takwa banget sih lu. Set bini gua tahu bisa tumbang bendera merah. Ayo dah lu. Mengapa baik sih, Boh? Perasaan kemarin si Bewok yang kemarin, sekarang lu yang kemarin. Justru itu, Wak. Kita kemarin juga ogah deh pasang-pasang sama si Bewok lah. Gue punya anak buah nih, banyak. Tapi lu doang nih yang mesti Bewok yang perasaan, yang hormatut. Banyak gitu, Wak. Kita digoro-goroin mulu sama dia. Saya kemarin juga makanya nemuin situ pengen minta kerjaan baru ini. Kira-kira ada ora ya buat anak kita nih mau masuk Dulu. sekolah? Dulu kerjaan. Nah, ada nih gua kerjaan. Kerjaan apa itu kira-kira? Jadi gini, orang nyekolin BPKB sama gua. Nah, terus? Udah berapa bulan nih orang yang bayar-bayar? Kira-kira lu mau orang kerja kayak gitu? Bisa lah ya, Wak, kira-kira kita ya. Ya ntar gue yang ngajarin masalah gitu mah. Udah boleh lah kalau begitu dah. Tapi 60-40 ya. Yalah, dipakai. Emang orang bisa, Wak, belas semangka? Dah, segala apa bae lu, segala minta semangka. Nenamu, gua harus punya semangka, Mbok. Ah, ya udahlah, 60-40 ya daripada kita harus punya duit pisan nih, soalnya kita mau masuk sekolah. Cepet amat mandinya lu, Moy. Udah kayak cebong-cebok. Mandi kagak lu? Mandi koboi, Pak. Pala doang. Nggak inget gua masih muda. Makan apa itu? Daging. Daging apaan? Daging nangka. Ini segala daging lagi. Bilang be, sayur nangka. Emang orang pakai ikan ayam, Mbak? Oh, doyan. Ngomong-ngomong lu madam belum, Boy? Ada no, ayam dikecapin. Semur ayam. Bukan. Ayam dikecapin. Anjing main lari-larian. Iya. Yah, awas emang enggak. Lo kan saya uruk banget begitu madang, kudu ngejar-ngejar ayam, kalau nutul kecap. Orang hidup mah kudu begitu. Biar ada usahanya. Iya dah. Terus saya ngejar-ngejar ayam, baru bawa nasi. Udah yuk, ikut. Ikut. Ayo, Bah. Ntar gua cari kanak. Boleh kalau begitu. Ilah, ilallah ya. Ngagetin bae orang lagi usaha juga. Usaha apa lo? Usaha madang pakai ayam lah. Enggak dah. Berangkat kerja. Itu Pak, tolongin dah Pak. Siangan ini itu, hei. Ya, Kebiasaan banget lo. kenapa sih? Kopi Mengapa? belum bayar. Loh, emang siapa yang minum kopi? Bapak saya kagak minum kopi. Yang bego lo. Lah gue yang salahin. Oh, bodo amat. La ilaha illallah, bocah zaman sekarang mah. Kalau diajar sopan santun kali mah. Lah. La ilaha illallah. Udah ngaruh. Pelan-pelan apa? Tumbenan lo, kayak gini. Udah pulang baik. Orang saya kagak ke Indomart. Emang ngapa? Perut saya sakit. Saya kenapa? Melilit bagaimana? Ya saya rasain enak-enak dikit, Pak. Masuk angin kan sama lo. Jadi ntar gue tekin obat. Udah tuh tinggal bes itu. Makasih ya, Pak. Jadi ngerepotin saya. Pak, sayur nangka saya nggak ada ya. La ilaha illallah. Tahu baik lagi lu. Begitu gua juga. Ya ilah, emang tahun lagi susah begini. Ada bae, boro-boro mentah dikasih enak. Galang rame teh lancung. Ngapain lu? Orang PA. Gue nyari tempat adem, woy. Gue pengen ngadem. Belum mandi lu ya? Bau banget itu. Di alah. Cuci bego. Ih. Gua bawa tuh yang ngaji yuk, anterin gua ke Kobok. Gua mau kerja bego, udah siang banget. Ya udah be, anterin gua mau izin kali-kali. Nganterin dulu. Gua udah banyak banget izin. Orang nenek bocah meninggal bega, gua akuin nenek gua bakal izin alasan. Ah, buset. Durhaka lu, nenek lu masih ada pora. Si nenek gua dua orang ada, makanya gua berani begitu gak. Kerja ya. Yaudah anterin gua dulu. Eh, lu mah ada baik. Yuk, ntar kita ngopi di sono. Ini, Ya. ini. Yuk. Nih, gua kasih obat. Tapi lu tolongin gua dulu ya. Tolongin apa nih emang ya, Pak? Tolong jagain warung. Gua pengen nyari cucu gue ini, dari kemarin belum pulang. Ya iyalah, udah gede makin cariin segala. Takut kenapa-napa dia gua. Lah, emangnya mau nyari kemana, Pak? Ya kemana be, yang penting orang jadi kembang pikiran gua. Kalau begini be, ini gua kasih obat sakit perut lo. Gua mau pergi dulu dah. Ngapa itu laki-laki? Wis, bisik lo. Ganggu konsentrasi gua bae lo. Aduh, Pak. Ntar saya bagaimana ya di sono? Lu mah tenang-tenang bae, Boh. Masalah itu mah ntar gue ngajarin. Pak. Ntar saya ngomong apa ya di sono ya? Saya mah kan bingung, Pak. Ya, makanya ntar lu lihat gua gimana caranya. Yang penting mah galaknya dulu dah. Pak. Pak. Emang apa lagi bae sih, Mbah? Nanya mulu lu mah. Nih, ngomong-ngomong ini kita dari tadi ngubek-ngubek sini baik. Lah iya ini, Mbah. Kena setan kedar kali kita. Berapa kali mondar-mandir sini. Lah emang sebenarnya kita kemana sih nih alamatnya? Buset, sekarang mah di jalanan jadi begini di kampung. Perasaan belum orang begini, Mbah. Emang alamatnya mana? Taduh. Nih, alamatnya. Ya ilah, Wak. Ini mah kan deket rumah. Lah kita ngapain kemarin mari? Yang bener lu, deket rumah itu. Deket rumah mana lu? Deket rumah ini mah. Lagi sih kebanyakan kelamaan di sono, di Menara Gading. Jadinya begini, kampung Ah, dewek apa keder. disebut lu, Mbah? Udah, ayo ke rumah Mbak langsung. Udah, ayo lah. Gua apain ini ya, daun bandotan? Mana aki-aki udah pergi lagi baik, gua gak dikasih tahu. Apa gua makan gue ya? Masih nangka. Yuk masuklah ke perut. Allah. Luang amat ini aki-aki ngasihnya. Daun apaan ini? Siapa dah? Buset, gua kira mal duit kali merah-merah begini. Siapa sih buang sampai sini? Sampai numpuk begini orang yang ngurusin apa? Sial banget dah, sampai bau begini. Sial nih, gara-gara ini baunya hilang banget konsentrasi gua. Dah banget. Bang, ojek orang, Bang. Ojek. Iya, bang, bang, bang. Mau jangan buang, jadi, Bang. Mana rumahnya ya? Kalau nggak salah mah, Wak, nih, rumahnya daerah mari nih. Coba dah, lah kita mau kan orang tahu. Ono kali ya rumahnya? Nah, ya coba. Bentar dulu dah. Set, iya no rumahnya no kayaknya no. Bukan ini kali wa rumahnya. Bukan apa lu, itu pen motornya. Bukan kali wa ini bukan rumahnya. Bukan bae lu, itu pen motornya lu. Mana ini rumah yang tadi gua habis makan lagi. Coba dah wak ketok rumahnya. Udah kerja nyuruh gua lu, ini mah tugas lu nih. Katanya lu mau belajar. Assalamualaikum. Taduh. Lu sopan amat nagih ke rumah orang. Kita mah mau nagih, bukan minta sumbangan, Bo. Wah, kalau kita nih namu di rumah orang kudu sopan, biar yang punya rumah juga kagak takut. Nih. Itu coba lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh, dikata juga apa? Dia kan nyautin. Namanya ikan, kalau udah ngedet, ya kita betot. Ya elah, ilmu si bewok tuh mah. Yang siapa, Bang? Ini rumah si Kuncen bukan? Iya, rumah dia, Bang. Apa ya? Jadi gini, si Kuncen udah berapa kali nih gue cariin orang ada di rumah. Kemana mas si Kuncennya? Kagak ada, pergi dari pagi kagak Nah, tahu itu dia motornya kemana. tuh. Kalau motornya mah emang ada, emang saya yang pakai kan. Kemana? Lu jujur dah, bener lu. Kagak ada, Bang, coba aja cari dah. Orang ada orangnya, emang udah pergi dari pagi. Soalnya nih motor udah 3 bulan kagak bayar-bayar nih si Kuncen sama gua. Gua teleponin susah tuh bocah, gua cari kemana-mana. Waduh, kita mau tomna, Jangan urusan sampai itu gua mah dah. dapet di jalanan nih Bentar motor. dulu, Bang. Saya hubungin orangnya dulu dah. Saya hubungin mamang saya dulu. Abang duduk aja dulu situ. Udah wah, motor be bawa lah. Coba lu talangin dulu dah. Dia gua talangin dari mana? Kagak punya duit saya, Bang. Udah lah, wah, motor be kita bawa lah. Kalau nggak bisa begitu kita bawa di motor. Kalau lu bisa nggak bisa nalangin. Ntar dulu dah, tungguin bos saya dah. Udah nggak bisa, soalnya waktu kita masih banyak ini, banyak yang kita mau tarik lagi motor. Ntar dulu mamang saya kemana? Jangan takut, gua tanggung jawab. Nih kasih kuncian. Sampai marah-marah, utang kagak bayar-bayar. Mari aja sini. Duh. Pantik saya kenal, Bang. Emang siapa tuh saya ini mah? Oh, foto abang yang mana no? Ah, astaga. Ini. Lu malu-maluin gua baik, bos. Tuh. Sepatu orang lu tuker. Ini sepatu saya. Dari kapan nukernya itu lu? Sempet-sempet tukar sepatu gitu. Wah, bener-bener lu, Bos. Kita gak. Ah. Saya bang, wah, kacau lu, Bos. Kalau mau maling, maling gedean apa, Bos? Segala sepatu lu ambil, malu-maluin gua baik lu. Op. Diam-diam nih ya, sini ya. Ini kali ya mallnya. Gede sih, tapi kok kayak rumah sakit ya? Ditutup lagi mallnya. Orangnya pergi ngaji apa ke pasar ya? Assalamualaikum. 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 Ayo anterin gue pulang beda. Yang jaga mallnya ora ada. Keder gua. Kampung dewek begini. Majunya pesat. berdua lu, baru pada datang. Kalau lu bengkok pada. Mengapa? Enak bener gua. Masih nangka. Ya, gua tahu itu bekasan aki-aki. Ah, gua nemu di sono no. Biar nangkap bekas aki-aki lu makan, Dun. Lu ngapa? Kualat lu. Lagi juga lu kagak jember emang. Makan suara nangkap bekas aki-aki. Eh, kita mah orang milenial, jangan percaya sama kualat-kualatan. Ah, elah lu, udah habis ini lah. Ngomong-ngomong, aki-aki kemana nih, Dun? Kagak ada di warung. Orang aki-aki nyariin si ini kan si Abu dari kemarin lo main kagak balik-balik tuh aki-aki khawatir bener. Elah, si Abu gal makin cariin. Kayak anak perawan banget, tapi balik dewek. Oh, si Abu mah nih lembo, lu tau dewek man. Mana dia baru kemarin, aki-aki takut keder katanya. Halo. Mengapa? Bang, motor ditarik. Dari tadi Mamang diteleponin orang diangkat-angkat. Ditarik? Siapa yang narik? Orang belah bekulon, Mang, yang emang kerjanya narikin motor. Siapa namanya? Kalau di suratnya mah, ini namanya Jipong. Sama satu lagi tuh, Mang, si Embo yang ponakannya cakep saya kenal itu mah. Iya, gue tahu itu. Ntar gue urusin tuh ponakannya. Terus, buset motornya kali, bukan ponakannya. Iya ya, ntar gue urusin. Yudah, gue ke rumahnya sekarang. Hei, sebentar ya. Motor gua mah di rumah dicabut. Tadi ponakan gua nelpon. Bohong lo, gue tahu itu yang nelpon bocah belar. Gila, ngajak gua apa? Ngangkut gua. Ponakan gua nelpon, motor gua ditarik. Gua pulang gua. Jadi lu urusin sana, lu kalau orang bisa ngurusin lu, gue yang ngurusin sini. Ini gua juga mau ngurusin. Buset, apa baik lu diomongin lu? Gua Ih. ibu yang begini. 46. Ya, jangan lagi meluncur, cur, cur. Bodoh amat dah. Gua harus mikirin itu. Gua lagi puyeng, boro-boro gua mikirin buat situ. Parah. Goblok banget bocah. Bocah, aduh, ngagu mulu. Mana masih bau banget lagi. Alah ampun lu mah. Moy. Kemarin gua di pertigaan ketemu si Bewok. Bewok yang waktu itu negor lu di Indomar? Iya. Nih, perut gua didengkulin. Nah, dia ngomong kalau mau parkir di Indomar, gua bagi dua, 60-40 sama dia. Terus lu mau? Ya kagak mau. Gua pengen balas dendam. Rencananya bagaimana balas Nah, dendamnya? begini. Lu mau kan bantuin gua? Maju, Dun. Gua di samping lu. Nah, gua ada rencana. Kang Klar. Biasa. Ya. Tumben lu sendirian, biasa sama si Embok. Embok nggak tahu ini. Dah, makasih ya. Siap. Aduh. Enak sih ku nagih dewekan mah, dapet kebanyakan ini. Cuman gua kagak si Embok, ada yang kurang baik awak. Mana bocah? Weh, tumben nih pada ngumpul di sini. Bu, lu, lu. No, aki-aki nyariin no, main lu balik-balik. Sampai gua nih disuruh jaga warung. Lah, gua jemput temen gua dulu. Emang Bapak Toing nyariin gua kemana? Kenalin temen gue nih dari Thailand. Dia satu divisi pas gua kerja di sono di Korea. Swadika, nah. Bang Asdi. Swadi. Bang Asdi Totok. Wis, yang dimaksud tuh halo. Oh, halo. Cepat cepat. Ah, what a patatai. Beh, pakai bahasa Indonesia aja sih. Kan lebih bisa pakai bahasa Indonesia. Iya, tapi masih bingung. Asli Thailand ini, Bu. Dia asli di Rening, cuman gedenya di Thailand. Dia baru balik nih ke Indonesia. Bujuk buneng. Bocah Reni. Pantesan ngomongnya banyak bener perempatan. Keder lu ya? Iya, gua udah paham-paham. Pun, pala tangter. Oh, Iya, kalau di sini mah banyak pepohonannya. Wah. Kalau kita lewat tuh yang di luar, Hah. itu udah mulai banyak kota-kota gede. Oh. Mengapa itu dia? Ini dia bilang di sini adem banget, banyak pohon. Emang di Thailand kagak ada pohonan apa? Lu di Arab juga ada pohonan mah. Kali baik kalau udah jadi kota mah pada lupa nanam pohon. Oh, tolong Bapak. Iya Dun, Bapak Toing pergi kemana? Bujuk buset. No, nyariin lu. Iya, maksud gua dia nyariinnya kemana? Lah kagak tahu gua, pokoknya no dia khawatir bener no nyariin lu. Lu main sih kagak pulang-pulang. Gua kan takut dia nyasar. Bu, tenang bae. Daerah sini mah bekas ubekan aki-aki semua. Waktu bukan. Ubekan is tempat main onggarari. Udah. Lu berdua malah bikin gua puyeng bae. Kun, bakna napong ha. Di dalam, ntar gua anterin. Udah, santai be, Bu. Bapak Toing mah ntar gua pulang. Tuh, temen lu tuh kasihan capek no. Ini lu suruh istirahat sono. Bukan apa-apa Dun, kata bapak gua itu Bapak Toing kalau pergi paling jauh gak ke agen. Ini dia segala nyariin gua. Wah, lu ngeremehin aki-aki lu. Aki-aki mah matahari juga dijadiin GPS sama dia. Yaudah, gua tunggu sampai sore dah. Ntar kalau dia kagak balik, baru gua cariin. Ya udah, nanti saya temenin, tapi saya istirahat dulu. Iya tuh, kesian bego tuh Bang Asdi, suruh istirahat. Ya, istri Bang Asdi lagi bae lu. Udah. Makin kagak jelasnya orang berdua. Lu sih lagi ngopi. Gua ini orang sabu. Ya lu emang Mas Di boy. Mas Di totok lah segala disebut-sebutin. Ya udah di swasti-swasti barpen. Kali mau Bang Asdi sama si Abu. Ah. Udah sekarang begini beda. Balik lagi ke rencana kita. Kita nyari si Bego ke beda yuk. Nyariin bagaimana? Gua disuruh jaga warung ini sama Bapak Toing. Tinggal wae udah. Udah di si Abu. Ya gua ora enak kalau ninggalnya. Bapak Toing baik banget sama gua mau. Udah begini beda nih ya. Gue nyari informasi dulu. Si Bewok adanya di mana? Biasanya nih dia di mana? Ngapain aja begitu. Terbaru gua kabarin lu. Sesuai rencana pokoknya. Tapi lu besok kesini lagi ya? Iya, gua kemarin lagi. Yaudah, sesuai rencana lu. Iya. Udah. Udah. Gua tungguin lu besok lu. Ingat lu sesuai rencana. Ya. Dari mana? Dari situ. Bagaimana kerjaan lo? Alhamdulillah, Pak, lancar kerjaan mah. Masih ngelagu bae lo? Kagak kita. Itu ngomong-ngomong ketua lo, udah lama harus nyabak rumah gua. Ya ntar dah, kalau saya ketemu saya sampein biar nyabak warung Bapak. Yaudah gua jalan lagi ya. Mana? Pulang. Iya dah. Anterin sampai depan kamar. Jangan lupa lo bilangin lo. Siapa? Ya. Hati-hati ya. Mana? Gua keluar dulu beneran ya. Lah, terus saya gimana? Iya, lu lagi di sini aja tidur. Lu kan capek. Ya, saya nggak enak dong. Ya nggak apa-apa, ini kan kamar gua, santai aja. Terus gimana? Udah lu lanjut tidur. Yaudah, sorry Bu ya, saya ngantuk banget nih. Iya, nggak apa-apa, santai aja. Itu yang kemarin narik motor gua, emang bener si Embo? Yakin bang, si Embo itu mah. Lu tahu itu di mana rumah si Embo? Tahu. Kita ke rumah si Embo sekarang. Lah, kagak ke kantornya aja bang. Kita ke rumahnya aja dulu. Siapa tahu motor gua masih ada di sono. Ya udah kalau begitu mah. Suratnya mana bang? Suratnya kemarin gua taruh di atas kolam. Coba aja lu ambil. Bujuk, buset, Mang. Ini suratnya ngapa dia coret-coret begini sih? Lah ini mah cakan gua buat ngecak togel, gua kira ini surat lu kagak kepake. Elah mang, usaha yang beneran dikit ngapa? Mentang-mentang lagi susah segala ngarepin togel. Ya, siapa tahu gua kalau gua masang togel mah ada arep-arepan dan gua bakal nembus ke motor, kan lumayan. Ya, cuma urut banget ini, suratnya dicoret-coret begini, malah cakan mulu tuh. Ya habis bagaimana Dat, emang usaha gua dari situ doang. Lu tau dewek kan gua nyalo kagak gol-gol. Siapa tahu kalau gua masang togel mah dapet. Ah, udah kita samperin bela yuk orang yuk. Ya, lo kan apa kita orang ada solusi kalau udah ketemu orangnya mah. Ya udah yuk kalau mau lu begitu mah sekarang udah yuk. Bis, lu doain gue ya Bis, biar gue bisa ketemu sama si Bewok. Kan gara-gara dia, gue parkir jadi kagak tenang. Gue tahu Bis, balas dendam itu emang kagak bener. Tapi kan kalau kita begini terus, kita bakal injek-injek Bis. Pokoknya lu doain gue aja Bis. Ngapa sih itu bule? Tuh bahabu gua. Ya Bis, pokoknya lu doain gua aja lah pokoknya. Abu mantong. Si Abu mana ya? Ngapa sih lu pagi-pagi? Ubah abu mulu. Nah, si Abu belanja noh sama Bapak Toing. Belanja keperluan warung. Belanja di mana? Di bengkel kopek. Kok belanja di bengkel? Gampang banget dibegoin ini. Ya di agen belanja mah. Ya, saya kan nggak tahu agen. Hah, dulu. Oh. Bagus tuh. Sendal. Yoi. Bule. Lu minum? Pagi-pagi gini minumnya apa ya enaknya? Kalau gua sih biasanya minum kopi. Terus sama singkong rebus. Tapi sayang nih singkongnya kayak kagak ada. Oh, saya mau chai chen sama jok. Jok? Jok Iya. motor? Wah, bukan. Jok itu makanan nasi campur daging sama telur, itu buat sarapan. Oh, gua kira lu makan pakai jok motor. Ah, enggak, nih. Itu kalau tai yeng, Ah, enggak. karat. Chai chen itu Thai tea. Oh, teh. Iya, Thai tea. Teh dong ribet amat Iya. sih lu. Ah. Itu coba bikinin. Oke, thank you. Aduh. Oh, kok mantap banget. Baik bocah pabes. Motor baru, Bos. Wah, gua mau modif nih, Bok nih, biar ember. Bagaimana, Yok? Lu duduk banget lo. Borok banyak lo. Borok aja. Ya, lu gagal jadi anak gaul jadi nak. Lah, Bok. Lu nyolong di mana ini motor gua? Buset, enak banget lo. Emang gua orang-orang segala nyolong. Gua sih bilang nyolong motor. Kalau orang-orang sih boleh lu tipu lo, gua udah lagu, udah tahu lagu lu. Nomor tahu-tahunya dah. Gua ini motor dikasih sama ketua. Oh, siapa? Ketua gua mah. Yo. Lu dapet proyekan gede rumahnya. Ya, nomor tahu-tahunya makanya, Wong, jadi orang mah jangan bikin kesal tua mulu. Ya itu lu doang, lah gua mana bagiannya? Masih lu dapet motor lu, gua ora. Ya, Wong, ya sama-sama adil tuh. Lu punya satu, lu gua satu. Ya, bagaimana adil kan ketua? Ya ketua ngasih gua, ya gua mah emang orang punya motor deh kemana-mana oncong-oncong jalan bedek dewek. Ya. Be malu kan gua. Ya tuh kalau begitu mah enak di lu, enak di gua. Ya enaknya di mananya, Wok. Nah, tuh lihat tuh, tuh, lah gua satu nih. Pas kan? Udah. Kalau begitu mah, gua mau ke rumahnya be sekalian. Kemarin ada titip pesen dari Bapak Toing suruh ke warungnya. Nah, emang lu tahu dia di mana? Iyalah, tanggal tua ke paling dia bini tua. Udah tahu lagu nih, Pak. Terus gua ditinggalin dewek dewek. Ya, Mang. Kagak kita urut sono ke semboh, langak longok doang. Tadi gua bilang, percuma kita langak longok sono, motor mamanya kagak ada di sono. Ya lagian ngapa kagak kantornya Besi langsung? Percuma kalau kita ke kantornya, yang ada ujung-ujungnya duit. Kan Mamang lagi kagak punya duit begini. Ya maksud saya mah nih tanya bae dulu ke sono. Mamang masih belum perang udah nyerah bae. Udah. Lu pengen ngopi nih ke warung Bapak Toing, lu pulang aja kita sono. Kagak ngapa nih saya balik. Kagak apa-apa, lagi juga lu ngikut-ngikutin gua, ngikut-ngikutin doang. Terus sono lu balik. Udah, Lu balik. Ribet ngikutin orang emosian mah. Baru punya motor begitu loh, udah geber-geber depan gua loh. Waduh, pakai puter balik tuh bocah, orang bercanda doang juga. Wah, udah lama saya nggak minum teh Indonesia nih. Emang di Thailand tehnya beda? Beda rasanya. Kalau di Thailand mah bukan dari daun teh kali ya? Enggak, maksud saya penyajiannya beda. Oh. Iya. Kalau gue mah di sini, gue bikin teh ya gue bikin. Kalau mau komplain gak enak ya sono ke pabrik ya. Pabriknya di mana emang? Oh, di puncak. Oh, yang gedungnya besar di depan pabriknya itu? Ih, bukan, puncak dong yang ada gunungnya. Saya kan hanya mengira-ngira, nggak usah dipraktekin gitu. Saya nggak bodoh. Maaf. Enak kan? Lah. Terus itu di Thailand gimana? Ya bener lu, cewek di Thailand boleh dipeluk? Ya santai aja sih di sana mah. Oh. Iya. Ngerti kagak lu, Dun? Ngobrol sama dia. Mbak, cepet banget belanja. Belanjanya dikit. Yaudah lu temenin dia, gua beresin ini dulu. Nggak apa-apa. Lagi ngomongin apaan lu berdua? Bu. Biasa, cewek. Katanya kalau di Thailand ceweknya santai ya? Iya, santai sih. Boleh dipeluk dong? Ya santai bukan berarti bisa dipeluk, Dun. Kalau lu udah kenal ya nggak apa-apa. Oh. Tapi kan kultur di sana beda. Jadi pengen ke Thailand lah gua. Ya boleh aja sih, tapi modal sendiri. Nah. Kagak. Dengan gua di Indonesia. Lu udah sarapan belum? Iya. Gua belum kenalan sama dia. Perkenalkan, nama saya Beno, tapi kalau di Thailand Pokji. Pokji. Suardika. Lu manggil apa, Bu? Ben aja sih, biar Indonesia banget. Oh. Ah iya. Ben. Oh, Ben. Ben. Bang. Ayo, lu tahu ya masnya. Woi. Lah mengapa nih bocah berdua? Kagak tahu itu, Mbak. Lu yakin, Moy? Dari di sana. Yakin, informan gua agak bakal salah. Emang informan lu siapa sih? Ada pokoknya, barusan dia telepon gua. Lu berdua pada mau kemana? Nah, kebetulan nih. Jam. Udah mandi Moy gua. Yaudah, ayo ikut yuk. Ayo. Ayo. Ilaha illallah. Ngapa lagi besok? Orang boleh orang keren pisan merusak suasana baik. Ngomong-ngomong kita mau kemana? Udah mikir pe dulu. Nih, bantuin teman kita. Emang lu mau ngapa, Dun? Kemarin Lu masih markirin Indomar? Bukan urusan lu. Lu orang kenal gua lu. Emang lu siapa? Nih, lu kenalin ke gua. Belok jago merah. Lu kalau mau parkir 40-60 lu sama gua. Awas. Nah, gua mau balas si Bewok. Jadi lu berdua ngajakin gua buat bikin keributan? Udah ayo bantuin. Demi persahabatan. Udah ayo rame-ramein. Kalau demi persahabatan gua bersihin lu supaya lu berdua kagak balas dendam. Udah ayo tak keburu orangnya, pergi. Ayo cepetan. Wah. Wah. Tahu gua ya lu gua di sini. Tahu mana lagi? Salam kek kalau namur rumah orang mah. Bilang dah, bilang. Udah sampai basa-basi. Mengapa lu kemari? Punya proyek kan wah bagi-bagi lah, masih Embo doang yang dibagi, saya Proyek kagak. apaan? Itu si Embo dibagi motor. Si Embo lu dengerin. Ah. Emang lu kok yang gue suruh tugasin megang proyek gue dari sini mah. Itu dia motor dari mana itu? Itu masih Embo, gue suruh megang motor cabutan gue dulu sampai punya utang bayar lunasin utang sama gua. Hah, orang jaga sih tipu lagi baik sama dia. Emang lu mah berdua orang matut. Ah, jadi anak gua, ganggu istirahat gua aja lu. Duh. Mau ngapa lagi sih, Bob? Saya ada sekalian saya ada pesen kemarin dari orang tua kita suruh nyabak warungnya. Siapa? Bapak Toing? Ya, siapa lagi orang tua yang peduli sama kita? Gue yang Bapak Toing doang. Ih. Ya tungguin dah, gua beres-beres dulu. Bentar dong lama-lama. Dia ngatur gua lu. Marah baik. Tapi aja. Ketemu orang tuamu kudu sopan. Ganti celana lu tuh. Mana-mana jelek buat lu begitu. Di mana? Kamar mandi dong. Jangan sampai ketahuan bini gua. Emang ada? Perhatian gua ngeliat lu begitu. Satu motornya sama gua. Motor taruh sini di dalam. Motor saya hilang hari itu. Siapa yang berani ngutak-ngutik barang depan rumah gua? Udah cepetan. Kenapa motor maling ini? Udah, ya. Ya, satu sampai. Gua sih jabrak banget. Bang, kan ada lu yang butuh. Itu apa? Wah, ini motor. Lihat ya, Ben. Baru gue tinggal sebentar, rambutnya udah pada putih. Oh iya ya, Bapak gampang stres ya. Hati-hati ya, ada sindrom namanya Merini Anthony. Itu bisa buat rambut menjadi putih secara cepat. Hati-hati itu. Abu, kamu tidak mau buat usaha Bapak semakin besar lagi? Ya pengen sih, tapi kan lo tahu sendiri. Kerjaan yang di Korea aja sampai gue tinggal. Sampai di tabungan gue habis buat bayar denda kontrak. Cuma buat nemenin Bapak Toing di hari tuanya. Oh, emang orang tua kamu gak mau nemenin? Ya, orang tua gue aja jarang ketemu. Yang anaknya sendiri. Wah, sayang banget tuh nggak diambil. Padahal proyeknya kan cuma 6 bulan. Udah lah, Ben. Jangan bikin gue makin galau. Ya, itu sih bisa buat bekal di sini 20 tahun. Ya kan? Mending bahas yang lain aja deh. Nanti gue pikir-pikir lagi nih itu. Oke. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Nyampe juga lu kesini. Pak. Duduk lu berdua, itu. Lu anu dudukin kopi sana. Iya, Pak. Apa kabar, Pak? Baik. Maafin ya, Pak. Saya dari orang nyapa-nyapa kemari. Saya sibuk kerja, Pak. Syukurlah kalau udah kerja mah. Saya kerja yang benar. Ontong robetin orang kecil baik. Ya kagak, Pak. Kemarin gua ngeliat anak buah lu noh. Masih minta jatah baik di depan. Itu mau uang keamanan, Pak. Lu amanin kagak? Jangan minta jatahnya doang. Ya kagak, Pak. Emang lebah itu mah kan emang si Bewok sama si Embok yang saya suruh ngurusin. Saya mau cuma mantau doang, Pak. Kalau ada apa-apa baru saya turun langsung. Coba, kopinya, Pak. Sama satu lagi noh, lu ingetin cucu gua baru pulang dari Korea, takut kenapa-napa. Si Abu, Pak. Yang mana orangnya? Yang rambutnya menyala ora, Pak? Wis, bukan. Satu lagi. Oh, iya, Pak. Lu juga no, siapa? No, ingetin. Yaudah, Pak, saya tengetin mukanya. Ntar kalau ada apa-apa ntar saya yang belain. Yaudah, minum dah kopinya dulu. Enaknya dia apain ya ini motor ya? Aduh. Gue bikin ember baik kali ya? Ember! Ember! Nah, enak juga nih kayaknya nih. Mumpung masih muda mah, kerja yang bener lo. Ontong apa baik dikerjain. Nah, motor gua tuh. Ini sebenarnya kok motor lu. Pucuk bikin Baru lampu tiba. Si bewok pulangnya. Ah, udah sana baik. Motor gua tuh. Ngapain ada di lu? Apaan lu bang mukul-mukul gua? Kira ini motor boleh cabut, jadi berat dong gue make. Gua tau gua belum bayar, tapi lu kagak bisa seenaknya narik motor gua. Bawa motornya! Bawa. Baik dulu sono, ada yang orang beres itu. Agak, Mbak, ini emang sayanya beng teledor. Balik sono. Kalau gitu saya balik dulu dah, Pak ya. Udah, tadi. Saya juga balik, Pak. Doain bae, Mbak. Mudah-mudahan ini bukan pertanda buruk buat saya masih bewok. Yaudah, amin, Biar sono. kedepannya saya lebih maju ya, Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Untung kagak kena kelamberan gue nih. Aduh, bangsat banget nih bocah. Capek banget nih. Yaudah gue istirahat dulu ya. Gue jadi kepikiran omongan Bapak Toing tadi tuh. Iya udah. Saya kembali ke mana? Ada urusan ke rumah. Gue balik dulu dah sana dah. Kalau jadi lu ngarep-ngarep juga. Jadi ya, Wok. Ya. Perasaan gue enak banget soalnya nih. Saya balik ya. Ya, Wok. Assalamualaikum. Mau apa sih? Lu duluan dah. Terjemput gua lagi, gua males nih naik motor ditigain begini ke orang mau nyuntik. Yaudah gua duluan dah, gua mau batoin ya. Ntar gua jemput lagi di sini. Ya, yaudah. Buruan ya. Ya. Buat dulu lah. Gitu dah. Jadi belain dia ini. Kok lama jemputnya, gue jejak nih bocah nih. Bedon banget. Oh. Lu nggak mau balik lagi? Lu berdua ngapain kagak pada ngikut? Lantar lu yang jemput lu lagi di sini siapa? Lu apa orang ngikut? Lah iya ya. Aduh. Bedon banget lu. Buruan. Pada semoga. Buruan. Jalan bela pelan-pelan. Ini bekasan siapa sih, Pak? Tahu apa itu pindahin sono? Ya, lupa naruh tadi. Ini mau benahin ke belakang ya. Situ be tuh, taruh situ tuh. Ini jobloh banget deh tamunya, terjatuh. Itu ngomong-ngomong si Beno mana? No, di kamar. Di kamar lagi apa ya? Mbak. Mana ya? Maaf lo. Coba lah, jadi dah. Lu pijitin ya? Enak juga pijitan lo. Apa jangan-jangan ilmu gue turun ke lu ya? Bisa jadi, namanya keturunan. Ya ini baru cuci bapak nih. Aduh. Bapak jaga kesehatan, Mbak. Udah tua. Jangan orang gini baik. Bapak memang begini. Bapak memang tukang jalan kan. Ngomong-ngomong, tadi siapa, Pak? Kayaknya serius banget ngobrolnya. Itu mah orang yang masih di jalur, yang bapak tinggalin dulu. Jalur? Jalur apaan? Terus kita juga paham sendiri itu mah. Udah. Jangan lebay itu. Ada kenangan masih muda belum marah sampai sekarang itu. Iya, udah. Ini bekas tembakan ya, Pak? Apa bae lu mendingan ini be ini. Ini badan bapak pada pegang ini be ini. Ini agak Marian. Nah. Maaf lu. Truk motor direbut mau. Lu siapa? Sama si Kunci tadi dia bertiga, habis gua digebukin, udah kagak kena kelamberan gua ini. Ilah lu ada-ada bae lu. Iya, bocah bertiga banyak begini lu. Apa gua lapor ketua AB kali ya? Jangan. Apiran, mending kita cari mbak berdua dah. Bukan apa kalau kita ngomong lagi, udah pasti dikatain bocor matut lagi, Bang Bo. Iya, Wok, gua kagak enak juga sama ketua, soalnya itu motor masih tanggung jawab dia di kerjanya. Lu awak doang lu gede. Mohon bocah bertiga, ilah. Kemana emang dia perginya? Tadi mau ke sono. Perginya gua ngeliatnya mah. Gua baru balik dari rumah ketua. Kalau dari sono mah pasti kepapasan sama gua. Sono kali ya? Deh lu udah. Mana bijan bikin gua puyeng apa? Ya, gua habis domelin sama ketua, lu bikin gua puyeng. Mana emang dia? Ya gua kagak tahu, orang gua kagak ngeh dia pergi mana. Kita cariin pada yuk. Sono kali. Ya udah yuk. Ayo dah. Lu masih kuat enggak? Motor lu puterin dulu. Awak buang gede lu buka pajangan lu awak tuh. Berdiri dulu. Mbak, ngapa? Aku dapat orang kerja lagi. Ya alhamdulillah, kerja mah emang kemauan lo kerja mah. Ya, iya sih, tapi apa lo? Ngomong sepotong-potong begitu? Aku dapat tawaran kerjanya di luar negeri lagi, Mbak. Lumayan, gajinya mau gede. Kan kalau misalkan gede bisa ngegedein warung, Mbak. Pas balik ke sini banyak yang beli, rame lagi. Jadi lo mau pergi lagi ninggalin gua? Ya kan aku pergi juga kerja, Mbak. Emang orang kerja yang dekat biar dia kelihatan sama mata gua. Yang ngono sayang, Mbak, kalau nggak diambil, gajinya gede. Udahan bapak lu orang merhatiin gua sampai ke cucunya tega-tega banget. Apa sama masa tua gua ya? Aki-aki kemana, Bu? Masukan setan gagu lu, diem baik lu. Ganteng-ganteng gila kali ini bocah. Orang mah bu, kalau gila mah jelek dulu. Potong begini ganteng-ganteng jadi gila lu. Woi, jadi lu yang belum temen gua. Sekarang lu sendiri nih. Apa mau lu? Buka tuh kalung. Jangan pakai jimat lu berantem. Oke, gua buka. Pegang, Bo. Aja lu, ayo. Ayo. Lalu mulai ada sekarang dulu. Ah, lu baru segitu doang. Bukan udah jago banget lu ngebukin temen gua. Bangun lu! Bangun lagi lu. Ayo maju lu. Tonjok ke besi. Bangunlah! Mari, mari.